wa sahbihi wa man wala amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Wa qala aidan wa ankihul ayyama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih wallahu wasi'un alim. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam ya ma'syaras sabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji wa lam yastati' wa man lam yastati' fa alaihi bisawmi fa innahu lahu wijaun. Wa fi riwayatin an-nikahu sunnati paman raghiba an sunnati falaisa minni au kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada subuh kali ini kita selalu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala taufik hidayah, diberikan iman yang kuat, diberikan oleh Allah taala kekuatan anggota badan kita sehingga pada subuh kali ini kita kembali diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kesempatan untuk melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu tadi kita melaksanakan sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah. Selalu kita mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala apabila kita ini melaksanakan suruhan Allah taala, mudah-mudahan apa yang kita laksanakan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjadi tempat pandangan Allah Subhanahu wa taala dengan pandangan rahmat, diridai oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga apa yang kita laksanakan ini menjadi sebab kita beruntung dunia, beruntung di akhirat, dimasukkan Allah ke dalam surganya. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Karena sering kita menyebutkan ujar ulama kita bahwasanya tempat pandangan Allah Subhanahu wa taala itu ada di dalam taat. Apabila kita itu sering mentaati Allah Subhanahu wa taala, maka Allah pandang kita dengan pandangan rahmat. Maka oleh karena itu wajar apabila orang itu sering melaksanakan suruhan yang Allah taala perintahkan, maka insya Allah apa yang dihandakinya, apa yang diniatkannya, apa yang dihajatkannya itu cepat dikabulkan Allah taala, karena inya ma'asi lawan Allah Subhanahu wa taala. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pada subuh kali ini kita akan membicarakan ialah tentang kelebihan orang nang kawin. Nah, karena kita nih pinanya ada panggung di hadapan masjid kita nih ya Allah. Walaupun pengantinnya belum datang lagi. Nah, cuma supaya kita bersyukur lawan Allah Subhanahu wa taala ya Allah. Kadang-kadang kita itu dua laki bini atau sudah kawin itu, jakanya kada kawin aja, nyaman kada kawin. Oh ternyata hadis-hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak ada nang mendukung kada kawin itu kada ada. Bahkan ujar Nabi sallam, nabi-nabi bahari itu kada ada yang bujangnya, semua bebini. Nabi Isa pangjar, Nabi Isa itu kena bebini juga imbah turun ke bumi, karena sidin dinaikkan oleh Allah Taala ke atas langit. Kada sawat kawin umur 33, kayaknya turun pulang umur 33 mencari bini juga sih. Nah, karena nang paling rugi ujar Nabi kita di akhir zaman, di hari kiamat kena orang nang bertamu lawan Allah tapi kada membawa bini. Itu paling rugi kena di hari kiamat. Mana bini kamu? Ada guru. Ada Tuhan aja. Nah itu akan jaka kita dicela oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, dicela benar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ujar Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun.
Wa min ayatihi, dan daripada tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Menandakan bahwasanya Allah taala itu kuasa, Allah taala itu sempurna. An khalaqalakum, bahwa menjadikan Allah taala bagi kamu, ujar Tuhan, min anfusikum, dari diri kamu, azwaja, akan istri. Nah, ada seikung istrinya nih. Azwaj itu jamak, bini-bini artinya. Jadi ada harapan tuh, ada aja tuh. Nah, ya Allah, karena Tuhan maulahkan jamak, ya Allah. Azwaj itu zaujun, zaujani, azwaj. Kalau dalam ilmu nahwu itu zaujun itu mufrad itu sorangan, zaujani dua, atas niyah, azwaj tiga atau lebih. Jadi Tuhan menyiapkan sudah. An ja'ala lakum min anfusikum azwaja, bahwa Allah taala menjadikan bagi kamu itu, aja Tuhan, daripada diri kamu seorang itu ada bini-binian. Jadi Allah maulah bini itu di dalam awak kita juga. Nah, yaitu ujian Nabi Tuhan itu apa? Ujian Nabi kita tulang rusuk bisa belah kiri, nang paling bingkok pulang. Allah taala maulahkan bini kita itu dari tulang rusuk kita, nang paling bingkok, yaitu paling atas. Makanya binian itu ya rancaki dipadahi aja. Karenanya bingkok terdahulu sudah. Artinya kalau kita ini lurus, tapi nang biasa nang pina kada paasian tuh, ya tang bingkok tadi Tuhan. Nah, jadi kada kawas sekali dua kali tuh. Nah, mesti harus dibawai pengajian, dipadahi, rancaki, dinasihati. Biarpun orang tuh alimah, biar binian tuh alim, tetap ay bengkok juga. Apalagi nang bungol makin nyai lagi. Apalagi nang kada sekolah apa-apa misalnya, itu harus pengorbanan itu. Harus sabar itu. Memadahi nang bengkok tadi nih, amun dipatah, amun dikarasi patah ya ampihan tuh. Ampihan kenanya. Kena mau ninya ampih, babini belaki pulang inya, apakah mau ubah nang kada. Masih hai dipadahi sampai bengkoknya tadi itu bengkok, jangan tahu bengkok benar. Amun lurus itu kada ada sudah, karena memang sudah ciptaannya sudah kayak itu sudah. Nah, makanya ujian Nabi Sallam, apa? Ayyuma rajulin sabara ala su'i khuluqi imratihi a'tahullahu min ajri misla ma'utiya Ayyub alaihi wasallam ala balai. Siapa saja seorang laki-laki yang sabar atas jahat akhlaknya, bengkok itu ya kelakuan kada baik, kada sesuai. Bungas pang orangnya guru aja. Cuma iya. Nah, inya seorang nang tahu kisahnya. Mun kita nang luar melihat, untung benar sidin tuh dapat bini bungas le jenang laki maka takulipi. Kamu udah tahu jenang laki nih. Unda nang merasakan daul aja. Nyaman dilihat wara, dirasai pahit jangan. Nah itu yang itu akhlak kada baik itu ngarannya. Siapa nang sabar jangan Nabi kita, akhlak nang kada bagus nih si binin nih. Allah akan memberi pahala sebagaimana Allah beri lawan Nabi Ayub. Nabi Ayub tuh sabar lawan bini. Sidin garing ya Allah, berapa tahun garing lawas benar, berapa ikung bini sidin tuh nang ampihan tuh seikung aja nang tahan lagi, nang menggeduh sidin ya. Jadi kita hendak mengetahui bini kita setia kalawan kita kadang lihati di waktu kita garing. Ya Allah amun kita hakun, mamaraki mah ilangnya aja kada, memberi makan di kada hakun. Kadang-kadang laki ini beimpos macam-macam hendak behira macam-macam, basuh saurang ya pacul impos tuh aja. Dikira aku kada mau garing, pian anaknya garing juga sekalinya leja. Nah, ternyata bini kita bagus, mana-mana melayani kita macam-macam. Nah itu alhamdulillah ngarannya. Jadi ujar Allah Subhanahu wa taala, dijadiakan di dalam diri kita itu ada bibinian yang memang menjadi takdir kita sudah. Untuk apa itu? Litaskunu ilaiha, supaya kalian itu tenang dengannya itu binian tadi itu. Jadi bila ada orang tulah bujangan bepadah tenang dustainya wara. Karena Tuhan memadahkan sudah. Bila orang itu tenang mesti harus kawin dulu. Nah, ya Allah, ayatnya nih. Ya Allah saya sekandar, ya Allah. Litas kuno ilaiha supaya tenang nyaman.
Iyalah, menjalani hidup nih lurus, ada nang pinabing, ada nang madahiyakan macam-macam. Allah Ta'ala nang maulahkan ketenangan tuh. Kada kawa ditukar-tukar lawan duit. Banyak orang sugih-sugih ya Allah macam-macam sempurna tapi kada babini misalnya belum tenang lagi. Survei membuktikan sudah. Buktinya bukan pian-piannya dulu ya Allah. Banyak takun aja pangulo tuh banyak cerai kah, banyak nang kawin kah. Musim corona nih makinnya banyak nang kawin lagi. Ya Allah, kenapa yuk mencari ketenangan tadi. Kita contohkan kada sejauh-jauh. Nabiullah Adam. Nabi Adam tuh asalnya kan surangan kalau. Surangan dalam surga nih. Walaupun di dalam surga itu macam-macam benda-benda nang punya manfaat dalam surga itu sudah. Tapi sidin ketika guring berbalik-balik aja nah jadi Tuhan nih kurang berarti lagi nih. Ayo diulahkan aja. Nah, Tuhan tahu. Kada perlu ya Allah, ulun surang nanjaka di sini. Kada. Tuhan tahu aja. Nah, pas bangun ada binian seikung dihiga. Hendak menjapai langsung lagi. Belum lagi Tuhan, belum di maharnya belum di lagi dibayari lagi. Jangan dijapa-japai dulu tuh siapa? Binian dalam surga Nabi Siti Hawa nih lah diulahkan Tuhan daripada Nabi Adam tadi nih. Imbah sudah apa aja kita membayari mahar, apa aja ulama dalam kitab disebutkan maharnya tuh baca salawat. Nabi Adam disuruh Tuhan bersalawat. Ada yang memadahkan 500 kali, ada yang 100 kali. Ada juga yang berpendapat ulama menyebutkan disuruh Nabi Adam ini bersalawat 500 kali tapi sanapas. Kedakawa Nabi Adam. Seorang yang kedakawa juga ya kalau. Cuma nangaran semangat hendak berbini. Wah, berusaha ya tetap kada sekawa juga. Kayak apa ya Allah kada sanggup ulun bersalawat Allahumma sholli ala Allahumma kita 5-6 kali. Ungal sudah. Ini Nabi Adam disuruh 500. Akhirnya jadi Tuhan dah. Separuh aja kan dulu, separuhnya imbah kawin bayari. Ya, atau ada riwayatnya itu. Separuhnya kaina bila sudah tuntung. Nah ini ujar ulama kita boleh aja tuh, separuh aja bayar kawin nih kaina bayari bahasa pulang. Jadi ada kisah tuh leh, kisah nih. Separuh bayar kawin, misalnya salawi juta, 15 aja 10-nya kaina, mbah kawinnya aja. Yang penting jadi dulu kita. Ini pengalaman tau lah. Jadi separuh aja dulu. Ya yang mengeran cinta, yo ayo ha. Seadanya dulu. Han ini mun ada bini nang bakorban nang kayak itu tuh. Jangan tapi disariki lagi sudah. Hakunnya menerima kita duit kededa. Tapi nya hakun sedikit misalnya. Ya, alhamdulillah pertahankan sekuat-kuatnya dia lagi sudah. Amunnya ada akhlak nang kada baik di maklumnya lagi sudah itu sudah. Kenapa yo? Kadada orang hakun separuh itu. Ternyata ada nahakon misalnya, ayo kaina pian sisanya, tanah yang penting jadi dulu. Itu Nabi Adam mereka itu, yang penting jadi dulu. Imbah sudah jadi, nang bini nang ini mau ucapakan tahun lain Nabi Adam lain lagi ini kisah aja pang nilah. Bila nih bayarnya separuhnya nih, bila nih, nang laki nih kada beisi lagi, ada beisi apa-apa lagi, ayo aja nang laki sabar aja kada kawayan, ayo kina insyaallah banak sih belum anak lagi nih kisahnya. Lalu nang laki ini mandak separuh juga. Separuh aja nah. Jadi jenang bini. Terus pada kawai aja anak separuh lagi, separuh aja bang bayar aja. Ayo sudah biar lunas saja sudah jana ya itu tuh kisahnya. Terus jangan mikirkan gitu tuh. Itu kisah lah orang nang kadedah aja bang, nah itu ada kisah bahari Tuhan. Nah, jadi Nabi Adam itu tuh sidin separuh limbahnya hanya dibayar sidin. Anyar Nabi Adam tuh tenang di dalam surga. Nyaman, lengkap sudah berataan sudah. Nang mana nangkan tuh siapa? Allah. Tuhan mandaki hati. Mandaki ketenangan di hati tadi itu nah. Jadi orang tuh bila pindah galau, bila kisah macam-macam. Kawinakan aja ampih tuh nyana. Orang tuh nakal misalnya minum-minuman terus. Itu banyak dahulu-dahulu orang di kampung tuh lah. Pina nakal, kawinakan ambil nakalnya. Itu panggilnya hajatnya kabul sudah. Karena di dalam ilmu kedokteran tuh lah. Tahu dokter kira-kira pacar aja ada nih kira-kira. Itu dalam kitab fikih ada dikisahkan. Kenapa maka kita itu disuruh kawin tuh. Hikmahnya bukan hanya akhirat aja. Bukan hanya ibadah aja bertambah pahalanya.
tapi untuk kesehatan, untuk pikiran. Itulah orang bujangan nih. Orang ini kada ada apa nih lah, orang bujangan nih ya, orang bujangan. Makan nyaman-nyaman. Makan nyaman itu jadi apa dulu? Yang paling jadi darah ya, kalau darah itu paling bersih sudah. Paling bersih lagi, jadi makanan-makanan itu masuk ke dalam awak kita, imbah masuk dalam awak kita, jadi darahnya kena, darah ke tangan, macam-macam makanan tadi itu. Yang paling bersih, darah itu jadi apanya? Jadi banyu mani. Makanan daging sebenarnya hari undangan ya Allah. Macam-macam makanan sayur-sayuran itu bagus itu. Tapi kada ada bininya nih. Darah putih naik terus. Nah, ini cocok orang yang hendak kawin pang dinasihati nilai ya kalahan. Cocok jadi pengolon. Nah, naik terus. Ya nah akhirnya tuh 3 malam keluar. Basah terus napan aja. Itu bang sudah. Tapi kalau orang nang bilainya kada keluar itu ya nang pusing tadi itu. Muyak, pemuyakan macam-macam. Inilah ini bermamai terus. Imbah tetamu bininya esoknya nah, tenang pikiran. Nah itu orang hikmahnya itu sudah ada itu. Nah jadi Allah Ta'ala nama ulahkan ketenangan itu ya sudah. Wa ja'ala bainakum mawaddata warahmah, dan menjadikan Allah Ta'ala antara kalian sudah kawin nih, mawaddatan warahmah. Mawaddah ini tinggi daripada rahmat ya. Mawaddah itu artinya tuh warahmah. Ya asalnya mawaddah warahmah tuh artinya dapat rahmat, disayangi benar oleh Allah Subhanahu wa taala, hatinya mawaddah lembut kina. Orang tulah pamamayan harus lagi bujangan. Guru tulah ustad ka ustazah ka bila di sekolahan tuh panyarikan. Kawinakan ya ampeh tuh panyarikan. Anak nang hikam nakalnya jangan jinjit telinga. Mbahnya anak ampeh manjit telinga murid. Nah bangun anak seorang juga. Nah Tuhan maturakan itu. Allah menjadikan hadiah kepada orang nang bakal warga itu ketenangan. Kemudian kasih sayang ditambahi penyayangan, pamarasan. Pamarasan ya orang Banjar itu tuh. Inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Inna fi dzalika, sesungguhnya nang semua itu menjadi tanda-tanda bagi orang nang berpikir. Artinya mun orang buju-buju berpikir, nya kada mungkin membujang selamanya. Kada mungkinnya kenapa ya, karena Allah maulahkan 2 macam tadi. Pikirkan aja Tuhan. Lihati jadi alam dunia ini, orang nang banakan, orang nang dua lagi bini, bina nyaman hidupnya tadi itu. Anu ya walaupun ada juga pang yang itu ujian, ngarannya biasa aja nang kayak itu Tuhan. Menambah pahala, nah nyata dahulu bila kita tuh ada kadang-kadang perang, cuma kadang bertampar tuh kadang bakalahi biasa, itu menambahi pahala. Napa maka menambahi sabar kita. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayyuma syabin tazawwaja fi hadasati sinnihi ajjas syaitanu ya wailah usima minni dinuhu. Siapa saja daripada pemuda nang kawin padamu fi hadasati sinnihi, pada muda umurnya, artinya waktunya muda. Kalau kita melihat diri Nabi sallallahu alaihi wasallam umur berapa? 25. Kalau abah Nabi ya 18 saja. Orang Arab tuh 18, banyak 18. Ulun bertamu lawan dulu di Bogor tuh kakak Habib Umar bin Atas tuh. Jadi mau rutin sini. Jadi pas mau rutin ini bahasa Arabnya tajawaz tak jadi. Tajawaz tak? Sudah kawin kah? Waktu itu kan belum 25 umur, belum kawin lagi. Lama ya Syekh. Belum. Masya Allah. Asif alaik ya, kasihan nikam nejar. Ya, anak aja sih umur 18 tahun bapak sama nih asal sana tajawaz. Aku waktu 18 kawin sudah. Jadi jakawan yang mau rutin yang ini nih. Apa bib amalannya jar? Amalannya supaya cepat kawin. Oktob jasidin, tulis. Buka hai kawan ambil karatas. Mulik tulak mah anu kadenya beli ambil karatas nah. Ikra jasidin, baca ini jar. Nah bacanya tuh ke rumah mintangin tuh. Ba'da sana tazawwaj ente. Sesudah setahun kawin nih kamu jasin ya. Jadi waktu itu umur 25 membacain tuh 2 tahun 2007 baca sebelum subuh hendak hajat kabul bang ya kalau jualnya berduit kada dapat ada amalakan naik. Nah pana amalan habis ada amalan saban subuh membaca sebelum nang sembahyang subuh untuk bacaannya ya sedikit lah sembahyang ada sedikit.
Ya Allah, nah, sebuting aja minta kawin gitu aja sudah. Jangan banyak di sini, berdoa itu kada banyak. Kan, tahun 2008 kawin, setahun aja ya. Nah, jadi anak bacaan itu nak anu-anu nang bujang-bujang itu biasa ke rumah itu. Bawa lakatan lawan iwak wadi. Dan itu makbulnya tidak bujur berapa ikung sudah. Ulun nang tapi nang sudah nang balumpang lah nang sudah janganlah. Nang sudah datang bini pian kena ke rumah. Harap bu mamanya, pian kamu beri gue aja, laki ulun hendak kawin pulang aja. Nya bini itu kada hakun tak perabot tiala begilir dah hakunnya. Khusus seorang aja tuh bang sudah. Padahal Tuhan madahan 4 jatahnya. Ya kada kawair kisahnya barang kita nih, nang maamalakan alhamdulillah. Yang kada kawannya kisahnya pandirnya barangan. Kemudian wa anki uja Tuhan pulang wa ankihul ayyama min artinya hadis Nabi tadi. Ayu masyabin tazawwaja fi hadasati sinnihi, siapa saja pemuda nang kawin di waktu muda umurnya. Ajja syaitan, ajani berteriak oleh syaitan. Ini penghulu bang biasanya baca khutbah nikah nih han. Ya wailah celakanya diriku ujar syaitan nih. Usima minni dinu, telah terpelihara daripada aku akan agamanya. Iya sudah, terjaga agamanya sudah. Karena kita ini kebanyakan layau itu di waktu muda ya Allah. Barahat nang apa jurang puber-pubernya macam makanya kawin sekalinya. Kita lalakian waktu muda itu sugih itu kada biasa-biasa aja. Bibinian bang sama aja juga lalakian juga nangnya hendak tuh juga. Nah jadi ketika itu sekalinya bebaya kenal lawan bibinian kawin si pemuda tadi ini misalnya syaitan amok banar tuh. Mana si amat belum lagi amat ya Allah. Kalau si Firman alhamdulillah sudah ya Allah yang datang hari ini insyaallah ya. Hendak di sini kalau malam pada ulun Kamis kedua datangannya. Hendak ke sini kalau diurahkan pian malam Jumat ya ada jadinya datang. Malam Sabtu aja lagi ya. Di sini diurahkan maka bukan masih gini bila mau urahkan nih abang tuh muhaya lah. Bisa meraju, bisa juga tertawa aja orangnya lah. Cuma alhamdulillah bukan kita ini kada parajuan, pandingin aja hati berataan, kada penyinggungan sambat nampak. Nah, apa juga dasar bujur juga ya kalau itu. Napa gitu. Jadi jangan menang gara-gara bayar sambatan, gara-gara beurahan misalnya. Wah, rame di situ jampe, masjid ditalak 3. Tahun lagi sampai yang situ aja berarti aku buhannya. Rugi ngarannya kita. Marah siapakah ya kayak ini memang manusia tuh ada kekurangannya ada kelebihannya ya rajin sembahyang kekurangan ya penyambatan tadi itu nah jangan tersinggung udah kon sembahyang situ aja ya kayak itu sembahyang di mana kakak iya itu pulang ada aja cuma kita ini alhamdulillah kayak itu benar bersalaman bakawan pulang ya Allah kawan pulang bila itu pindah besarikan sedikit nah nyorong tangan iya sudah hilang sama hati nang benci itu sudah Nabi memadahin nangka itu bila kita bersalaman terus itu hati nang benci kada ikhlas kemudian muar macam-macam tuh Tuhan membuangnya-kan makanya nah mun kada bersalaman tuh pian macam-macam maiha ini nah syaitan di hati nah merasa apakah asan apakah macam-macam bersalaman ya buang am sudah hilang nah apa nang di hati nah, kita ini yakin bana apa lawan masjid nilah kenapa maka kita meyakin itu masjid ini tempat yang paling baik ya karena tumpuan para malaikat gitu ya sudah malaikat bukan hanya kita aja nang badiam di sini nih. Malaikat-malaikat Allah tuh hibak benar. Apalagi majelis ilmu ada di masjid itu makin nyainya tuh Nabi memadahi innalillahi malaikatan sayyahina bahwasanya ada bagi Allah tuh malaikat-malaikat yang berjalan-jalan yaltamisuna majalis zikir yang mereka mencari-cari majelis ilmu, majelis zikir. Bilanya ada di situ aja Nabi singgahannya. Bilanya singgahan bukan hanya singgahan orang malaikat situ aja. Inya bahabar-habar lawan malaikat nang di lain supaya datangan sehingga Nabi bertumpuk-tumpuk, bertindih manindih sampai ke atas langit. Nah itu kita bersama mereka tuh nah. Malaikat ini kada berdosa, dia meminta akan keampunan, memintakan rezeki lawan Allah Taala sehingga kita tuh pina tenang aja. Bujuran, obat ketenangan tuh di sini pang kita sudah. Ya, bila bakal lahir dulu bini itulah ke masjid ya. InsyaAllah dibuangi Tuhan aja. Ada muar-muar udah kesini aja. Karena kita meyakini ada orang yang lain pada kita. Bakuriak syaitan aja Nabi kita. Terpelihara ia daripada agama. Terpelihara ia daripada aku akan agamanya. Maksudnya iblis ini bila kita nih kawin. Waktu muda tak kurang ada kawal laginya menggoda. Tapi ada aja bang juga ya kalau imbas sudah kawin bebangat. Enggak itu kenapa tuh? Tambahi lagi seikung lagi. Nah,
Terpelihara sudah daripada aku jadi iblis nih. Sembahyang, ya ngaran badua pikiran nila ada, nang madah ada macam-macam. Nah, nang nakal itu biasanya tuh orang-orang nang balom beisi lagi. Kenapa yuk kadada yang memadahi, kadada ini macam-macam. Dan Tuhan bepadahkan sudah madahi Nabi kita. Syaitan mudah memaraki itu tuh. Imbah sudah kawin, berubah sudah. Tapi ya tadi kita pasang niat kita bujur-bujur nih lah. Hendak kawin itu mencari ridha Allah. Supaya Tuhan ridha. Bila orang tuh diridai oleh Allah Ta'ala. Nang pertama ujar ulama nang ditata oleh Allah Ta'ala hatinya dulu. Hatinya neng ini kada laginya berbuat maksiat. Tuhan hendak hatinya nyaman tadi. Jadi kada ada lagi sudah nang macam-macam pemikiran-pemikiran vektor, pikiran kotor tuh kada tapi ada lagi. Sebab ada penyalurannya sudah mulanya kada nyaman macam-macam boleh ke rumah. Terpelihara coba orang bujangan bungas badataan di binian tuh ada yang kada bungasnya. Padahal yang itu paling kalau bungas di kampung tapi nya malah bungasnya mana guru aja. Biasa aja itu. Nah, makanya kita tuh lah misalnya begawi tulah keluar lakian ini kan tugas di luar nih. Ada nang mau ojek, ada nang begawi di kantor ya Allah. Nah, terpelihara ujat Nabi kita agama. Maksudnya apa yo? Ada bubukahan kita tuh ada. Sekretaris nah anu nih tukang di kursi di sebarangan kita nih mah bungasnya orangnya, manisnya orangnya. Kagenangan bini seorang menangis. Kagenangan bini ada aja biniku. Bini seorang tuh bungas juga, bini kita tuh. Buktinya kita hendak. Ya Allah, iya hendak juga. Nah, makanya jangan kita ada seorang sahabat bernama Sayyiduna Jabir. Ya Allah, Jabir ini hendak kawin. Ya Rasul, hendak kawin. Ya Nabi melihatlah orangnya sudahlah. Belum lagi hendak waranyar. Nah. Melihatlah orangnya lah. Nang kemah hendak ini belum lagi. Panzuri aja Nabi. Lihati dulu orangnya. Fa inna fi apa? Karena di melihat itu memperkuat artinya memperkuat kehendak kita. Jadi sampai ada riwayat menyebutkan Sayyidina Jabir naik ke atas pohon kurma. Pohon kurma itu kan kayak pohon nior. Ya Allah berduri. Hendak melihat di mana biasanya bini itu lalu. Lihat naik ke atas pohon kurma. Nah, jadi ya melihatnya lalu ya kan punya surangan kan bini itu lain kayak bakawannya. Nah, apalagi biar melihat misalnya nyari pamandiannya di mana biasanya ke sungainya mandi. Bolehlah kita melihat nangka itulah. Maka ulama berpendapat, amun kita dasar hendak mengawininya, boleh aja. Misalnya kita main tipakan, ya jadi di Bogor tuh biasanya kalau ada nih hendak kawin santri nih. Jadi saya cari akan bang saya binian anak buan sini kayak di sini ya. Nah, kena unjuk sini HP nih lawan anak siden kamera videokan di sini binian di kamar tapi jangan stumat aja jinja nama anak nikahan lagi nah nih loh ini orangnya aja melihat sudah sedikit tangannya melihat sedikit sudah kada juga pang nak mandi itu kada ada itu pang ya lo bisilah menyano mau aja tahilalatnya kelihatan itu kan niat kita dasar bujuhan mengawininya nih. Lalu ketika kita, ya kan sudah bujur kan, ulun dasar sempurna 100% hendak wana anak pian sudah. Saya melihat sudah sedikit sudah. Kawannya bagi sana, kawannya. Kau aja dibawa ke pasar iwak. Kau aja dibawa dibawa ke pasar ngalih kena ya Allah. Nah, jadi lalu apa ngarannya sempurna nih. Ketika kita begawi ada aja di rumah. Nah itu maksudnya itu nah. Ada pemeliharaan. Nah makanya binian yang di rumah-rumah nih ya kalau laki begawi misalnya seminggu hanya datang kadang-kadang seharian itu mandi ya bila laki datang tuh mandi beberasi di rumah nih jadi ketika laki melihat hilang nang di luar tadi itu ini gak ada makin melihat makin bemuar lan bini apa mau ya tadi itu pang katiyak pinanang hirang kepaluhan abahnya ulun panas awak naja barat nang babaunya wara sampai ke rumah iyalah gian. Nah, ya, bersihi supaya apa sih laki ininya macam-macam dilihat. Sambil mau unjun nah banyak orang beli bini laluan misalnya. Aku rumah aja di rumah aja nah bulik hanya saya kungulihan bulik lagi sudah. Sahalnya di rumah hibak lawan bara api awaknya. Maksudnya bau dapur. Nah itu nak ada bebersih misalnya. Nah akhirnya laki mau unjun pulang. Rame di situ aja pada di rumah. Orang rame di rumah seharusnya. Ini kada rame di luar. Nah itu ya jangan salahkan lah apa unjunan 2-3 ikong tahan.
Kalau tak lihat nangka itu tadi sebab kenapa ya? Karena dilihatannya banyak. Nah ini maksudnya Nabi kita bilang terpelihara itu ada aja di rumah sama aja. Pernah Nabi kita ini duduk bersama sahabatnya lah. Dudukan. Lalu orang Arab ininya lagi itu waktu itu belum baca cadar lagi belum turun lagi masih yang biasa lah. Nabi kita wallahu alam bisawab ke kamar sih ke kamar langsung. Jadi sahabatnya apa nih? Menarik bini Nabi yang bernama Sayyidatuna Zainab. Ya, kamaran. Madangi sahabat apa nih? Ini jangan dipandang kekurangan anak ada. Artinya Nabi malah jari lawan kita nang kayak itu tuh nah. Imbah sudah tuntung keluar Nabi kita nih. Ya Nabi kita bila ikam melihat sebagaimana yang aku lihat, bila ikam melihat sebagaimana yang aku lihat, lakukan sebagaimana yang ikam lihat. Nah, paham? Artinya bila ikam melihat sebagaimana yang aku lihat, lakukan sebagaimana yang ikam lihat tadi itu apa? Bulik aja ke rumah sudah. Telepon ini dulu. Cepet aku lagi di Jamu Sari Gading nah. Singgah dulu setumat. Napa gerang napa gimana bagi gesakan. Ayo aja cepet itu kada usah ditakuni lagi sudah. Napa gerang boleh berdahulu nih belum jamnya kalau pian jangan ditakuni lagi. Bung beli ke rumah, nah bismillahirrahmanirrahim lagi sudah. Jadi napa ya? Ya kayak itulah sebagaimana Nabi melakukan tadi. Sebab apabila kada kayak itu bahaya ini. Lakian ini bahaya. Takutnya Pak Rizwan tahu banget tuh sedih. Bahaya, apalagi laki ini tugas di padang bibinian misalnya makin nyai lagi itu. Ya Allah bahaya itu aja sudah. Nah, jadi siap-siap balatar macam-macam. Itu nang Nabi terpelihara tadi itulah. Nah, jadi kita bersyukur temu ada nang kayak itu kan. Jadi jangan dipadakan, wah itu jalan luar biasa, jalan bah ada orang kayak itu kan ada. Sampai Nabi mengancam apa ya? Izaja apa? Nabi mengancam apa? Apabila Nabi kita silakin nih. Nama izada ar-rajul imra'atahu illa firashihi palam yujibhu la'anat hal malaika. Apabila mengajak seorang laki-laki akan istrinya kepada ranjangnya, palam yujibhu lalu si bini ini kadakon. Sudah semalam ya. Ayah hanya kawin aja, sudah dulu sudah. Hilaki nang ini, lelaki ininya macam-macam, nang dilihat lihat macam-macam. Nah bila inya kada mau aja Nabi, la'anat hal malaikatu, maka melaknatlah akan dia oleh malaikat. Ini lain yang buan masjid ini kada depang akan laknat kada danilah artinya apa ya kayak itu pang hadisnya. Kenapa guru jamaah maka dilaknat? Ya dilaknat nih, dilaknat kan disambatin Allah, wah jangan malaikat ikam dasar pintar ikam ini. Laknat tuh cacian kada bagus. Ujar ulama kita, laknat tuh malaikat rahmat berjauhan lawan kita. Kada dirahmati Allah. Supaya si binian nang kada melayani suami tadi. Suami lagi hendak tadi nih. Dilaknat, kenapa? Karena bahayanya lebih besar daripada pengarannya daripada inya nang, jadi misalnya contoh nih, misalnya sudah nang melihat macam-macam, aku bulik sudah sari gading sari galagi untal sudah sekalinya bulik ke rumah susah aja namanya udah malam ini aja. Nah ini malaikat sarik sudah aku aja laki ini jaka hendak di luar udahan kegandangan nikam warai. Nah bagaimana hendak keluar aja munnya kada beiman keluarinya yang ada aja nang daging baki luar di luar tuh. Misalnya nang kayak itu tuh misalnya tuh terjadi perzinahan misalnya, kenal kada dosanya ini? Kenal benar. Siapa nama menyebabkan zina tadi itu? Si binian tadi. Nah, imbas sudah berzina, boleh ke rumah jam 3:30. Jadi jenang bini, jadi kahajar. Lambat jenang lagi, sudah tadi jangan tapak kalam. Lambat sudah tadi aja. Berdosa kada? Berdosa itu. Kalau bibiniannya kau manahan. Sebulan nih gelakannya kada apa-apa ya. Ya lah binian. Dedehnya kada apa-apa, kira-kira aja bang itu kan. Nah, amun lakian ininya begawi di luar, binian disasapo di rumah. Kada tapi ada yang dilihat. Nah, disapo di rumah paling nang sekitar rumah komplek aja. Misalnya kayak itu pang binian itu seharusnya kada boleh keluar nang jauh-jauh macam-macam itu. Nah, gawiannya ringan-ringan aja. Si lakian ini ke Sungai Danau, Tanjung, ke kampus tulak. Nang dilihat mahasiswa nih muas-muasnya orangnya. Nah, boleh ke rumah, belum lagi tugas habis, boleh kenapa ya? Ya tadi tuh bang, binanya siap terus misalnya, gonol benar pahalanya itu. Bebalikannya kenapa ya? Karena inya menyalurkan nang halal tadi. Kenapa aja Nabi kita? Wa fi bud'i ahadikum sadaqah.
Itu Nabi kita dalam hadis yang panjang, ujungnya wa fi bud'i ahadikum sadaqatun ya Nabi. Dan pada kemaluan kamu itu ada sedekah. Takjub sahabat mendengar itu. Ada sedekahnya kan di situ tuh. Maka itu syahwat, maka itu nafsu. Nabi kaifa ra'aitum. Bagaimana pendapat dikam? Seandainya dia letakkan kepada yang haram, berdosa kada? Berdosa. Allah nafsu nih mau diandak nang haram berdosa. Nang kaya itu juga aja Nabi. Amun diandaknya nang halal, berpahala. Tulisi di ranjang hadis tadi itu. Wapi budi ahadikum sadaqah. Jadi bila itu yang sedekahan, anak bersedekah juga jenang lagi jenang bini siap menerima sedekah pian ya. Makanya orang nang bila kawin telah. Kenapa makanya nyaman hidupnya ya? Kenapa pina tatukar rumah, tatukar kendaraan? Padahal gawiannya biasa-biasa saja. Karenanya ranjak bersedekah itu aja sudah. Jadi mau hendak sugih cepat banyak bahasa makin sana. Berdua baginya sedekahnya lagi ya Allah nah. Jadi kita kan mahiri orang nang 2 3 tuh nyata sugih pada seorang tuh wajarannya banyak pengeluarannya pada seorang. Dan itu sedekah nang paling ikhlas. Dia nang cilingan lewat tadi tuh. Harga 20 ada, harga 50 ada, harga 2.000, harga 5.000. Melihat dulu kalau kita ambil harga 50. Nah, masih berpikir kita, tapi ada sedekah nang ikhlas pada dua. Itu panggawiannya sudah. Makanya cepat balasan tuh cepat. Nah, kiriman-kiriman Tuhan tuh cepat. Sugihan cepat kina. Nah, firman nih, kina lihat aja kina. Firman belum datang lagi ya lah. Lihat aja. Nah, macam-macam tuh Bang. Iya itu Bang sudah. Kelebihan-kelebihan yang Allah Ta'ala bari ilawan orang nang bakaluan ya. Kemudian gina rekamannya nih menunjukkan firman gina. Yang supaya tahu tuhnya. Tambah lagi je Nabi SAW adalah hadis nang pernah kita sampaikan tuh. Riwayat daripada Sayyidina Abi Najih radhiyallahu an qala Rasulullah SAW miskinun rajulun laisat lahu imra'atun. Kenapa kisah ini saja kisah karena kita suasananya pengantinan hari Ahad insyaallah. Itu karena topiknya berubah. Nah, dan ini diundang aja berataan lah. Diundang aja, diundang berataan pengantin firman gitu. Ujian Nabi kita nih miskinun rajulun laisalat lahu imra'atun. Qalu ya Rasulullah wa in kana ghaniyan minal mal. Qala wa in kana ghaniyan minal mal. Wa qala miskinatun imra'atun laisalaha zaujun. Qalu ya Rasulullah wa in kanat ghaniyatan minal mal. Qala wa in kanat ghaniyatan minal mal. Miskin 3 kali Nabi menyambat. Miskin ya Nabi. Tahu miskin artinya miskin Bang dah. 3 kali Nabi menyambat miskin. Laki-laki nang kada bisi bini. Jangan berharap sugih bila kada kawin dan ya. Ya Rasulullah wa in kana ghaniyan minal mal. Amunnya sugih Bang. Sugih. Orangnya bujangan je tapi sugih. Wa in kana ghaniyan minal mal. Sekalipunnya sugih daripada harta, tetapnya tuh miskin. Ada tuh kekurangannya maksudnya tuh. Bila orang bujangan sugih, mesti ada tuh nang dimiskinakan Tuhan. Nah, banyak kalau orang aja kayak itu miskin hati ngarannya. Kada ada ketenangan tadi teh. Ketenangan kada ada. Tenangnya di diskotik tuh. Bang sudah tenangnya. Imbah boleh ya pulang, basah pulang. Kuitan lah inilah macam-macam ini problem macam-macam. Padahal duit banyak. Ya nang bunuh diri itu artinya. Kada ada ketenangan. Bawa kawin sugihannya. Ini jangan Nabi kita. Miskinatun. Miskin juga binian nang kada bisi suami. Ya Rasulullah munnya sugih Bang. Sekalipunnya sugih ya Nabi tetap miskin juga. Nah, ada tuh rahasianya Nabi menyampaikan jadi miskin. Jadi jangan muka itu. Aku tetap aja aku sugih insyaallah nyaman aja. Nyaman kayak ini aja. Ada tuh kekurangannya. Kegalauannya tuh banyak pada kita nang babini ini. Nang babini ini masalah juga Bang yang lah. Kalau misalnya namanya nyaman aja nyaman jugur aja ada kekurangannya. Nah, cuma kita kawa ada solusinya. Ya Allah, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Siapa nang takwa aja Tuhan. Takwa itu masih lawan Tuhan. Di antaranya kawin itu masih juga. Ya Allah akan jadikan wa may yaj'al lahu makhraja. Tiap-tiap jalan Allah jadikan baginya jalan keluar.
Artinya mau ada masalah tuh ada aja jalan keluarnya, ada aja jalan keluarnya. Yang penting kita niat bujur-bujur, hendak menjaga diri daripada yang haram. Nah, dari dahulu aku nih guru lagi belum kawin, maca luar biasa sudahnya ini macam-macam. Dah bawa kawin. Kawinnya niatnya supaya ada lagi nang kaya itu sudah. Itu luar biasa. Mencari ridha Allah. Nang ketiga apa niatnya boleh apa ya? Mencari rezeki. Mencari rezeki. Karena di antara orang yang mencari rezeki itu ujian Nabi kita ada di antaranya berkawin. Ankihun nisa fa innahunna ya'tinakum bil mal Nabi. Kawinilah olehmu perempuan, tapi binian bang dikawini lain lakian lah. Fa innahunna. Nah itu hadisnya. Karena mereka binian itu ya'tinakum bil mal, akan mendatangkan kamu dengan harta. Maka ujar binian, taulah pian. Jadi pian nyaman nih. Ini gara-gara ulun aja. Coba pian lagi belum kawin semalam, tak kumpul lah duit aja. Han, pian kawin dengarkan hadis Nabi, ya memang kayak itu. Fa innahunna, karena mereka bini itu ya'tinakum bil mal, akan mendatangkan kamu dengan harta. Maksudnya bila kita bakawin bujur-bujur itu, Allah akan mudahkan jalan kita mencari duit itu, di jalan dimudahkan Tuhan. Dimudahkan Tuhan. Lah ya tadi buktinya tadi ya taulah, wah ini sudah rumah, kendaraan ada aja, mobil misalnya ada aja, anak kayak orang jua misalnya, hati nyaman, tenang macam-macam. Itulah nang diberi Allah, nang kade diberi lawan orang nang bujangan atau orang nang jumlo jorang wahini Tuhan. Jangan mempertahankan jumlo atau jumlowati itu ya. Ada yang hendak guru ya anak ulun kayak apa aja. Tawarakan, boleh kita menawarkan anak kepada orang saleh ya Allah itu di jalan itu Sayyidina Umar imbah meninggal laki sidin laki Sayyidina Hafsah ya Allah Sayyidatuna Hafsah itu anak Sayyidina Umar imbah meninggal laki sidin kenapa yuk waktu perang meninggal menangis terus nang bini nih Rasulullah tuh nyuruh perang wara laki ulun meninggal kayak apa kabarnya nih lakian ketulakan orang nah Sayyidina Umar kasihan lalu datang kuliling sidin datang lawan Sayyidina Abu Bakar. Cuma anehnya kita baca tuh riwayatnya, nang ditawarinan sudah kawin. Sayyidina Abu Bakar ditawari. Kan bahari itu orang nang dua-dua tuh biasa aja nang kayak itu tuh. Kada ada aib, kada ada apa-apa. Bahkan para sahabat mana nawarakan tuh nang sudah. Nang bujang ada ditawari. Ayeuna Abu Bakar ditawari. Wahai kau jaji Sayyidina Umar. Wahai Abu Bakar adakan niat hendak kawin pulang nih. Jadi Sayyidina Abu Bakar. Kayaknya dulu mikirakan dulu lah Jan. Mikirakan dulu Jan. Iya, nah. Jadi tatamu Sayyidina Utsman pulang. Wahai Utsman, kawan juan ini padahal sudah babini lawan anak Nabi sudah tawarakan pula anak seorang nih. Wahai Sayyidina Utsman, ada niat hendak kawin pulang nih. Jadi Nabi Sayyidina Utsman, kada pangna cukup aja kok anak Nabi cukup aja sudah. Nah, sampai akhirnya kabar itu terdengar lawan Nabi. Sayyidina Umar menawarkan anak sidinnya. Jadi Nabi kina ada nang hendak lawan anak inya itu orang nang lebih daripada nang lain-lainnya. Nah, lalu Nabi melamar lawan Sayyidatuna Hafsah tadi itu. Nah, jadi napa ngarannya itu senang benar Sayyidatuna Hafsah nih balaki Rasulullah nih anak Nabi kita. Siapa yang menawarkan yo abahnya satu. Ujar Sayyidina Abu Bakar, wahai Umar. Ikam di waktu menawarkan wana aku tuh pasti ikam kada nyaman hati. Kenapa? Jawabanku kaina. Ih Sayyidina Umar. Aku nang paling kada nyaman jawaban ya ikam tuh nah. Kalau Sayyidina Utsman kada udah ikam tuh kena dulu lah aja. Pabila kainanya nih tuh. Menggantung orangnya pabila kainanya tuh. Nah jadi Sayyidina Abu Bakar kenapa maka aku kaina tuh nah. Karena aku mendengar ada Nabi menyambat ngaran anak ikam. Kayak apa kabar Hafsah wah inilah aja. Ada kayak itu menyambat. Kalau orang tuh lebih takon kayak apa kabar tuh ada tuh dalam hatinya tuh ngarannya tuh. Kayak apa kabarnya si Anon aja kalian janda ditakoni tak harus ya Allah. Ah itu tuh ada tuh ngarannya di hatinya tuh. Ya. Jadi Nabi Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, aku takutan kalau Nabi hendak. Jadi oke nah dulu ha. Amun seandainya Nabi kada hendak aku dan anak-anak ikam tuh sudah. Sayyidina Abu Bakar kayak itu hadisnya. Tapi karena aku pernah mendengar Nabi bertakon kayak apa kabar Hafsah nih. Nah, jadi orang Arab tuh kayak itu, panggillah
Jadi tandanya tuh dia hendak bila menyambat, makanya ulun tuh lah kadang-kadang tuh bila ada orang tuh bakal lahir dulu lagi bini misalnya, ya lu datang binian nih ke rumah misalnya, lain pian kada depan kisah nih lah ada orang datang, muar guru ulun lawan abahnya tuh nah ini nyambat aja ngarannya, muar lawan abahnya tuh ngomong ini nyambat aja ngaran laki masih, itu kawah jadi satu wakan masih, kenapa ya masih saya ada ngaran laki di dalam hatinya. Misalnya telah gian, udah kon lagi guron gian banyak menyambat ngaran pian, berarti bini pian tuh ada aja hati on pian tuh masih. Tapi bila inya menyambat laki kada ada lagi, laki kan jangan sampai lagi ngarannya muyak muar gitu aja. Inya aja kada kon menyambat ngaran lakinya sudah, tuh kada kon disatuakan lagi sudah bubarakan aja. Tapi bila inya masih aja muar ulun kam lawan laki ulun tuh sama laki kita juga kon biniku tuh kan biniku muar ya. Itu lapas saja ya nyambung pulang ngambasa. Itu anunya Tuhan. Kenapa kisah itu telah terus kemudian dikit lagi ya. Nah, jadi nabi kita miskin laki nang pangarannya nang kada bisi itu kada nang bisi bini nih lah satu. Kisah lagi sebuting nang terakhir. Wa hukiya anna ba'da salihin kana yuridu alaihi tazawuja. Payakba burhanatan min darihi. Ada di zaman salafus salih bari ada seseorang yang ditawarkan kawin nya ada hakun. Payakba burhanatan min darihi, bertahanuk indah tapi kada lawas, maksudnya tuh indah tuh ya aku kahina dulu bahasa ya tahun kina lah jinya. Mudahnya bukan kada hendak selamanya kada kahina ya bertahan dulu 1 tahun dulu ya tahun nang 2003 lah kira-kira ini berapa nih 2023 misalnya jinya. Lalu si Dinda itu udah suatu malam taguring pantabaha min naumihi zata yaumin, lalu terbangun daripada tidurnya suatu hari, waqala zawijuni jah kemana-mana kawinakan aku jah. Bingung orang apa nih cari bini sekanya, akhirnya pazawijuhu kawinakan orang. Lalu takunnya orang, kenapa maka pian dahulu ditawarkan kada hakun, sekalinya hakun. Pakola ujasinang orang saleh tadi nih, la'allallahu yarzuquni waladan, barangkali Allah akan memberikan aku anak. Ya mun kawin tuh kan mau aja anak tuh insyaallah tahan. Amunnya kada anak dalam dunia, kaina di akhirat tak ada. Wayak biduhu, nah cuma si laki-laki ini aneh. Barangkali Allah jesin memberi aku anak, dan Allah mengambil anakku kina. Payakunu li muqaddamatan fil akhirah. Jadi sidin berharap anak tapi berharap anak mati kayak itu nah. Barangkali Allah memberiku anak, kayaknya berdahulu ke akhirat jar. Namun kita kan dahkon keluar kayak itu bener berdahulu, mudahan panjang umur aja anak kita tuh. Ada sidin ini mudahan aku dapat anak dan kayaknya mati lagi halus. Supaya apa? Supaya inya menjadi pendahulu aku di akhirat. Ini berdahulu kina menghadangnya aku. Kayak apa kisahnya? Ra'aitu fil manami di suatu malam aku melihat dalam mimpi seakan-akan kiamat telah terjadi. Lalu aku nih jadi wakaan nih fi jumlatil khalaik fil mauqifi. Lalu aku nih dikumpulkan Allah, dikumpulan makhluk-makhluk di padang nang di padang mahsyar. Wabi milal arsy, dan aku kehausan benar. Maka ada ayak ta'unuki, hampir-hampir memutus leherku. Artinya orang di akhirat nih ya panas, haus, macam-macam itu. Wa kadzal khalaiqu, demikian juga makhluk-makhluk ketika di padang mahsyar haus barataan. Fi syiddatil kurbi, bersangatan duka cita, bersangatan kesusahan, panah nu kadzalika. Waktu kami dalam keadaan kehausan sampai-sampai paget gulu nih hendak minum kada kawa minum, iz waladani yatakhallaluna jam'a alaihim. Tiba-tiba ada kumpulan anak kecil, waladani, wildan bukan waldan, wildan, ada anak-anak nang lalu membawa akan nur dan membawa akan wadah-wadah daripada emas, daripada perak, isinya banyu barataan. Nah kekanakan di akhiratnya ada sekalinya, nah meminumi, sini aja. Beparak kayak sidin nih. Lalu jasiden aku beparak, pamadat tu yadi ila ahadim, lalu aku hulurkan tanganku kepada mereka. Aku hendak minum juga. Jadi jasiden ujar aku hendak minum juga, jenang si laki-laki deh. Laisa laka pina waladun. Ulun lain anak pian kada anak. Laisa laka pina waladun. Kami di sini kada ada anak pian.
Kami innama nuski aba'ana. Kami hanya meminumi abah-abah kami aja. Nah ini keuntungan orang nang anak mati lagi halus nih han. Artinya mun nyabe si anak nang memang Allah takdirakan. Mudah-mudahan bersabar ya Allah. Karena itu pasti menghadangi abahnya mamanya kina di hari kiamat. Nah, tapi jangan berdoa ya Allah. Matiakan aja anak ulun matiakan ya Allah. Warbana sudah anak ulun aja nyaman di akhirat aja kina aja. Jangan itu ada boleh kita anak itu. Tetap aja ya Allah. Cuma seandainya nih tapi ya tadi sabarnya tuh pangalihnya pian. Nah, mudah-mudahan nang tadahulu yang ada yang meninggal anak nihan. Mudahan diberi kesabaran oleh Allah Ta'ala. Tenang aja pian. Kaina akan menghadangi anak pian itu di hari kiamat. Apa ya? Nah memberi banyu kina. Bahkan anak nang keguguran pun itu ujian Nabi itu akan memberikan syafaat lawan mamanya di hari kiamat. Mama abahnya. Kayaknya menarik mama abahnya lawan tali pusatnya aja. Itu hadis Nabi ada. Ditariknya mamanya nih menangisnya pokoknya tariknya terbang terus. Ujian malaikat kena dulu. Abah kan belum disidang lagi. Abah kan belum lagi diproses lagi. Nangis terus. Dia Tuhan apa tuh menangis kekanakan tuh. Tuh nyambu abahnya aja malaikat. Biar kekanakan apa ditangisakan. Kayak itu bahasa kitanya tuh. Bawa terus. Lalu mama abahnya pada abahnya ini seharusnya pukuli dulu. Seharusnya abahnya masuk neraka dulu. Tapi karena anaknya menarik lawan tali pusat terus tarik. Jadi dia malaikat apa ngarannya kaina dulu dia dibawa ke dalam surga. Abah kan belum dihisap lagi, belum lulus lagi. Abahku, mamaku. Jadi Tuhan kenapa? Maka ribut tuh nang sawat kakanakan menangis tuh kenapa tuh? Iya anak membawa abahnya aja Tuhan. Udah aja Tuhan bawa aja sudah jangan menangis saat kakanakan. Nah itu bahasa kitanya Tuhan tuh kan arhamur rahimin. Sayang lawan kakanakan tuh udah. Biarkan aja jangan ditangisakan kakanakannya itu. Ada kita ketujuh menangisan kakanakannya lah. Kakanakannya ditangisakan berdoa apakah. Nah itu Allah Ta'ala udah jatuhan biarkan aja inya. Nah itu. Tapi ya tadi tuh bang. Mencari nang apa ngarannya sabarnya tuh. Kadang-kadang kada sabar. Apa macam-macam. Nah tapi bila pian sabar dihadangi oleh anak tadi. Akhirnya aku jasidin mau kada mau udah bangun daripada mimpiku. Napa ya langsung mengalak hendak kawin. Nah, si laki-laki tadi itu. Nah ada orang tujuannya nangka itu. Ya ada jualan dapat anak. Ya tapi ya tadi itu kada kawapang anak tuh kehendak Allah ya Allah. Yang penting kita manjada wajada. Bersungguh-sungguh rancaki waktu guli wacangkali. Insya Allah dapat aja. Tapi mau kada dapat juga ya kada kawai. Lain kita nang maulah kita ini mah andak warai. Banyu andak sini gabung di wadahnya. Muntah jatuhan jadi. Menjatuhan kada. Ya sudah. Ayolah jadi tetap aja nang kita syukurin apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan hadis-hadis yang kita sampaikan tadi kita menang bersyukur lawan keluarga kita terutama niki nasi pengantin kita nih lah. Mudah-mudahan hidupnya bahagia dunia akhirat, dilancarkan oleh Allah taala rezekinya, tuntung rahayu dan juga mudah-mudahan sampai anak cucu lah diridai oleh Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kita selamat dunia selamat akhirat. Apa yang ulun sampaikan minta ridha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Salimna wa salim dinana wa salim ahlana wa salim amalana. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahirabbil alamin. Jadi kita di jamaah